Thaa iji, mbaa iria iri Meru i 1,800. Kwou wataga ikwingi kana gwakara untu una, akui mbaa 600 in 3 years ikethirwa iti ngugine. Kwou itikwongereka, gegutauka. Muthuri Muriuki, Weru TV, mutiri jwa Kangangi. Na nkiama ya antu baria bataukiri ni umbanine ni bakwigua yo Kenya Society for the Deaf, KSDC, bwatanirite na nthi ingi gitarune kia Africa ibaruguritie mitaratara ya gucwa ruthiomi rumwe ruria nini bakethira baitumira Africa yonthe. Akiaria abithaa munene Madam Rhonda Kabiti augite ri ni kinya rinene kiri ana baria bena wathi buu na miario ni wati mbaru kinya ni mujumbe wa Korota Dorothy Muthoni. Mbitawa Rhonda Kabiti, na mbithairwa ndi munene wa Kenya Society for the Deaf as the CEO, na inkwenda kumenyithia antu bonthe ati kiumia giki kuuma narua mwanka Njumaa, twina mucemanio kana kiuthurano kia Kenya Society for the Deaf kia Africa kia antu baria batigagua. Mucemanio juju jwiki niuntu bwa kwija amwe antu ba Africa bonthe, baria bandiraga na antu baria batigagua, kenda tumenya turienderea atia. Imbi ithithagua nthiguru ingi iria Kenya itithithagia, kana ni atia tuthithagia twi ba Kenya uria nthiguru ingi itithithagia, kenda tucokanirie mathuganio, tuumba